Le lion qui avait perdu sa queue. Une histoire écrite par Papa Chouche, illustrée par Yannick Vicente. Connaissez-vous Orion, le lion ? Orion est le roi des animaux. Il est grand, beau, fort, intelligent, mais parfois un peu prétentieux. Il vit paisiblement dans la savane avec sa femme qu'il a rencontrée lors d'une soirée saucisses et antilopes. Un beau matin, en ouvrant les yeux, Orion pousse un rugissement terrible. Il a perdu sa queue. Il est très triste car il imagine que sa lionne ne l'aimera plus jamais s'il ne retrouve pas sa queue. Il la cherche partout. Vraiment partout, mais rien. Elle a disparu. Il a alors une idée. Et s'il demandait à un animal de lui prêter sa queue ? Alors que plein d'espoir, il commence sa recherche, il croise Léon le paon, dont il admire la queue colorée comme un arc-en-ciel. Il la trouve magnifique et pense qu'elle lui ira très bien. « Bonjour Léon, peux-tu me prêter ta queue ?»« Bonjour Orion. » Hélas, non. C'est grâce à elle que j'arrive à séduire les femelles, et comme je n'ai pas d'amoureuse, je dois la garder pour le moment. Je comprends, c'est dommage car je n'ai jamais vu une queue aussi belle que la tienne, dit le lion pour flatter le paon. C'est vrai, j'entends souvent dire « Regarde le paon avec sa jolie queue !» Et pas seulement les animaux, les humains aussi la trouvent belle. Je te promets que dès que j'aurai rencontré mon amoureuse, je te la prêterai. Le lion remercie, mais il a besoin d'une queue tout de suite. Il continue donc sa route. En passant près d'un baobab, il rencontre Victor le castor. Tout le monde connaît Victor. Il s'est fait casser ses petites pattes arrière par un éléphant un jour qu'il jouait à saute-mouton. Un accident bête, dont tous les animaux ont entendu parler. Bonjour Victor, est-ce depuis ton accident que ta queue est plate ? Bonjour Orion, pas du tout, je suis né comme ça. Ma queue me sert à nager dans l'eau. Il est vrai que lorsque je suis sur terre, j'en ai un peu honte, car je suis le seul animal à avoir une queue plate, murmure Victor en rougissant. Tu ne dois pas avoir honte de ta queue, c'est ce qui te différencie des autres animaux, c'est ce qui fait ta fierté. Moi, si j'avais une queue comme la tienne, je peux te dire que je la montrerais à tout le monde, affirme le lion. À ces mots, le castor arbore un grand sourire. Il est très fier de voir que le roi des animaux aimerait être comme lui. Il le remercie et le quitte en tenant sa queue bien droite. Avec toute cette marche, Orion a très soif. Il se dirige vers le lac. Alors qu'il se désaltère, il recrache toute l'eau qu'il a dans la gueule. Il vient de voir Noam l'hippopotame. Comment un animal aussi énorme que toi peut-il se contenter d'une si petite queue ? Pouf de rire Orion. C'est vrai qu'elle est petite, mais ce n'est pas la taille qui compte. Sais-tu que je sais faire l'hélicoptère avec elle et qu'elle me permet de marquer mon territoire ? Alors oui, elle est petite, mais très efficace. Et je préfère en avoir une minuscule que de ne rien avoir du tout. Se défend l'hippopotame qui a remarqué que le lion n'avait plus la sienne. Tu as raison. Je n'aurais pas dû me moquer de ta petite queue. Le lion baisse les yeux et reprend sa route tout honteux. À la fin de la journée, n'ayant pas retrouvé sa queue ni réussi à la remplacer, le lion décide de rentrer chez lui pour révéler la vérité à sa lionne d'amour. « Chérie, » dit le lion d'une voix tremblante, « je dois t'avouer quelque chose de grave. J'ai perdu ma queue. »« Je sais. » répond la lionne devant son mari abasourdi. « Je t'ai vu partir ce matin sans ta queue, l'as-tu retrouvée ?» Le lion secoue la tête. « Ce n'est pas bien grave, » le rassure la lionne. « Cela veut dire que tu m'aimes encore, même si je n'en ai plus ?» chuchote Orion. « Bien évidemment, que tu aies une petite, une grande queue ou pas de queue du tout, je t'aimerai toujours. Ce n'est pas la queue qui fait le lion, mais ce que tu as dans le cœur. » Le lion lui promet de devenir moins orgueilleux et ils se font un câlin pour fêter cela. Depuis, le lion a compris que le plus important n'est pas son apparence, mais son attitude avec les autres animaux.